Les plantes qui guérissent. Le sirop de coquelicot contre la toux. Doté de propriétés calmantes et légèrement narcotiques, le coquelicot apaise la toux. Il est précieux contre l'insomnie et la nervosité causée par les quintes de toux. Pour préparer un sirop, versez 1 litre d'eau bouillante sur 400 g de fleurs fraîches. Couvrez et laissez macérer une journée. Filtrez, ajoutez 1,5 kg de sucre et laissez cuire jusqu'à l'obtention d'un sirop.